Molweni guys, lo uthetha phambi kwenu man, sisa phapho man ifana. Suka apha eCape Town, yanibona man bandiphi man, uyazibona Sea-Breeze. Siyababona okay namhlanje man, i-challenge zeniphathele yona man. Ndiyangichazela man babukeli bam. Yayibona man le ndisesandleni apha, le ndisesandleni. Into soyenza man yabo, sake sizikhumbuze man yabo, sihlali ufihla bhandi. Yiyo. Sizawufihla le mali yabo. Oyifumeneyo le mali yabo yakhe yabo, first come first serve yabo. Iguys zam ne silindile yabo ngaphaya, khawume nditsho ndisiya kuzo ngaphaya yabo, khawume nditsho ndisiya kuzo because ndizawufihla le mali kuqala yabo, then ndiye kuzo phaa iguys zam zilindile yabo. Ndizanibonisa nina abanizayifihla phi, nibaxelele nina ngogqwethu banayifihla phi yabo. Yho, funa bangayifumani. Yeah. Ihlile ke i-200 ke babukeli. Asikhawulezeni siye ngapha kwi-guys zam ndiyozibiza. Then ke ngoku sitho sikhangele ke ngoku yabo. Okhangeleyo yabo wayifumana le mali yeyakhe. I promise you guys yabo. Noba ngayithini namba yoyishare, khawume sikhawuleze man, landela ngoku. Landela. Guys! Ngisabana yabo. Thini nganisijongile. Ngisabana. Ngobana nabo. Njani ngo? Sishushu ne? Ngiyachisa uchisa. Imanzi shushu ne? Ibheka basho uxolo. Mama lesh. Ayikhona abantu dish. Bawale bheka shuthu. Yimani njalo. Ayimali, ebheka shuthu. Kalo ndithanda ondisa kakhulu. Hayi itikitiki no? Itikitiki. Yabo nike nobonela amanzi ubone sezobila kakabili linjalo. Yabo. Una le bheka basho irathi ngapha. Kanimeni imani guys. Ingathi ushushu lowa. Kanangi ngathi ushushu lowa. Nako. Ikumele.